Самар тӑрӑхне чӑвашсем ирӗклӗрех ҫӗрсем шыраса 17-мӗш ӗмӗрте куҫса кайнӑ. Хальхи вӑхӑтра унта 100 000 ытла чӑваш пурӑнать. Ӑсчахсем самар чӑвашсем хамӑр йӑласене республикӑмӑртипе танлаштарсан лайӑхрах сыхласа хӑварнине палӑртаҫҫӗ. Тинтерех аякри тӑванӑмӑрсем Чӳклеме уявне анлӑн паллӑ турӗҫ. Ун пирки Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби хатӗрленӗ сюжетра тӗплӗнрех. Паянхи куна йӑхташсене Самар енӗн наципе культура автономийӗ тата Тольяттири вырӑнти чӑвашсен пӗрлӗхӗ пӗрлештереҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсем ҫамрӑксемпе лайӑх ӗҫлени сисӗнет. Самар хулинчи 80-мӗш шкулта вырсарни шкулӗнче чӑваш ачисем хамӑр культурӑпа паллашаҫҫӗ тата чӗлхене вӗренеҫҫӗ, тӗрлӗ уявра та хастар. Кӑҫалхи чӳклемене пирӗн йӑхташӑмӑрсем Сергиевск ялӗнче йӗркелеме шутланӑ. Вӗсем ЧНК хастарӗсене те хӑйсен уявне йыхравланӑ. Сергиевск пысӑк ял, вӑл район центрӗ шутланать, хула пекех сарӑлса выртать. Шел те, районта чӑн чӑваш ялӗ иккӗ ҫеҫ – Хурамалли Телек тата Кив Якаль. Ирпе ирех культура керменне чӳк уявне ирттерме Самар тӑрӑхӗнчи чӑвашсем пуҫтарӑна пуҫларӗҫ. Кунти фойере кӗр мӑнтӑрӗ курав йӗркеленӗ. Унта вырӑнти ӑстасем хӑйсен ӗҫӗсене тӑратнӑ. Кӗрхи сӑра праздникӗн чӳклеме. Ӗҫ пӗтернӗ ятпе, уборкӑсам пӗтернӗ ятпе, ҫак тыр-пулӑ лайӑх туса илнӗ ятпа ҫак чӳклеме праздникне туса ирттерме ялсенче тӑрӑшнӑ. Самар ен чӑвашӗсем анатри чӑвашсем. Вӗсен йӑли-йӗрки те анатрисен евӗр. Апат-ҫимӗҫне, шӑрттанне, кукӑльне анатрисем пекех хатӗрлеҫҫӗ. Акӑ ҫакӑ чӑвашсен мӗнне, блюдине, шӑрттанне ҫисе пӑхӑр-ха. Тавтапуҫ. Чӳк кӗллине Чӗмпӗртен тӑваттӑмӗш ҫул ятарласа чӗнсе илекен мӑчавар Александр Пешнер терчӗ. Эсӗр ҫырнӑ йӑла-йӗркерен пӑрӑнман тепӗр. Эпӗр ӑна хытӑ тытнӑ. Ӗлӗк чӑвашсем уявсене мӗнлерех ирттернине 86-ри Мария Цыганова питӗ лайӑх астӑвать. Вӑл каласа панисене ҫырса илес пулсан пӗр кӗнекене те вырнаҫтарма ҫук. Хай кӑтартрӗҫ вӗт ака, мӗнле акаҫҫӗ, мӗнле выраҫҫӗ, мӗнле ҫапаҫҫӗ, веҫ кӑтартрӗҫ. Ҫавсем пурте ҫавсем тӗрӗс. Ҫапла тӑваттӑмӑр. Ун чухне машинӑсем, тракторсем пулман. Лашапала, вӑкӑрпала алаттӑмӑрччӗ. Эпӗ те эпӗ пӗчӗкки пулсан та манран кӗҫӗн 29-мӗш ҫулхи акапуҫ тытатчӗ. Ку уявра пире мӗн савӑнтарчӗ-ха? Паллах, аслисемпе пӗрле ҫамрӑксем те сцена ҫине тухни, хамӑр йӑла-йӗркерен айккинче юлманни хавхалантарчӗ. Чӑваш наци конгресӗн президиум пайташӗсем Эдуард Бахмисовпа Зинаида Воронова Самар чӑвашсене уявпа саламларӗҫ, конгресӑн хисеп хучӗсемпе кунти хастарсене чысларӗҫ. Зоя Яковлева, Игорь Поручиков, Республика.